nelitum Team Karbi Anglong ahin pen Joint Parliamentary meeting kerai ateng pen je 16 a constituency tame kachingri lapen kehai lapen kachingthur asai angdeng laso arat ameipi bidam nangji pulo. Unity, Victory and Prosperity pu a-rally lo. Pu laso a-rally kebidam athe abangke lapu ina Joint Parliamentary a-decision ateng party lapen government chelangpet pensi kebidamlo. Kebidam athe abangke lapu ina Karbi Anglong Autonomous Council election ahut nelitum rat ameipi along mate MAC atum tame rat akesung laso memorandum kepido, laso rat akesung ha memorandum aputhak kapachunji aphan MAC atum tame lamchak pilo. Lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma tame 16 a constituency tame neli pen damrapetlo, campaign along tin tame damlo. Lasi Karbi Anglong isi aphurkimo lo, je India along ta avepinlang, isivet a political party atumsi angton 26 constituency ta hailap. Lasi hailap ajoinesi rat abangke nelitum aphan Team Karbi Anglong atum aphan confidence isi hedung dolo. Mane je rat atum abangke Team Karbi Anglong aphan mate Bharatiya Janata Party aphan isi ning kethepik do. Laso ning kethepik ajoinesi nelitum ta mathalo je along tin a constituency tame election ahut alamchak ilitum pepleng nangji pu. Laso pachetonsi 26 constituency along ta ilitum mei bidamlo. Lapen ke 26 constituency along tame je hajar hajar amonit atum armu nangkejeng dunlo. Lapen ke akaprek kaprek a political party APHLC lapen Congress atum tame nelitum party keklem kedam kemesen ajoinesi mane ke Central Committee, mane Regional Committee, mane ke Mondol Committee klem atum, mane ke Local Committee to, lahai keklem lo committee atum an tame chiri ainsi BJP along nangchepe-ok dunlo. Lasi 16 along rat atum nangcherap nangchetudun apot, ahirjume nangpidun apot, lasi nelitum Team Karbi Anglong ahin pen alanglitum aphan kurvangthu lapen kachoro pajir. Lasi non kevangji Christmas nanglebomlo, Christmas lapen ke ningkan, Ingraji ningkan kimi lapen ke Rongker, Karbi Rongker. La kethom pangrumpet pen la along tin a constituency arat kedo-an, Karbi Anglong arat kedo-an, akhei kedo-an, lapen ke keduk keplang chikupepin abangphu bangphi atum aphan an kadokave aphan ta nelitum Team Karbi Anglong pen kurvangthu lapen ke Hemphu Mukrang Hira Singja ahirjume nelitum ke ahin pen ta hangpilo. Lasi kevangji arni an tame lasonsi ne alangtum nangcherap chetudun buk ningthelo nangtum media through pen lapen ke alangtum pinpur alo nangpido along tin a constituency ta. Ya alangtum kopipi asai angdeng kenangsot ma, alangtum kopipi asai angdeng si rat akesung ma, lahai nelitum aphan tokjir pen pinpur alo nangpidun do. Halahai pinpur alo ateng pen nelitum rim paka lapen ardi pisi rat nangpi apinpur alo ardi pisi nelitum atumi isi nelitum official meeting dolo, do pensi ladak nelitum officers kedo-an, principal secretary pen chenglok, DDOs kedo-an atum pen chingvai chingsai si nelitum je pulo hukum pilo je hithi ri angbong nangtum adim aklong dam pen, humri dam pen, je nangtum hadak adim aklong dam pen, humri dam pen, nangtum lang dam pen, estimate prapjin pen nangpi nangpo pusi nelitum pudamlo. Lapen prapjin pen estimate jongsi nangpilo pulote, laso ateng pen nelitum next District Planning Board along nelitum thaponpo. Lapen ke scheme thetan thetan pulote nelitum Chief Minister pen chingvaipo. Lahai Chief Minister pen chingvaisi lahai scheme abangke state government, central government pen kevanji aphansi nelitum bor-ipon. Lapen kedo-an asai angdeng pinpur alo nangpi an tame nelitum la ningkan hini angbong assembly election aphrang aphrang kapeteng-etji aphansi nelitum bor-iponpo pusi nelitum chingvai chingsai ponlo. Lasi non abangke nelitum Karbi Anglong abang aphan mane aphan kasorsa lason abangke ave. Nelitum abang kosonsi rat aphan kosonsi kachingthur pon thekji, asai angdeng keklem pon thekji ma, lahai si nelitum ke rat aphan ta kethan. Ilitum jongsi ning isipet pen jongsi dolo pulote sai angdeng tin ta ilitum chunji. Lapen anparta ilitum ajil dingklui pen kachesong, Hemprek tame ning isipet pen party dhorom chipupepin pen jongsi, keduk keplang chipupepin pen jongsi ilitum jongsi hanglo pulote, Hemprek ta ilitum longvekji pusi rat aphan ta nelitum than pachinilo. Seta Hemprek longle ako tame ilitum rat akesung a-development abangke ilitum klem ponbomji. Rat akesung pinpur holo nangkepi an ahormu abangke nelitum isi isi pen kapachunji aphan ilitum kabor-i ponji aphansi kachesiklo. Lasi mane mane a-political party atum ke non anta, tumi hata social media along theklong je mantan ke pupo je election remdet aphi along te election ahe ako ke pupe, election result ave peklangkle ako pupe, election result pidet pen along te mantan ke Bluetooth pen transfer at lasi itum kerem. Mantan ke pupo lake EVM si chokche, EVM machine chokche apot lasi hala ke nelitum election kerem, nelitum methang rat vote nangkepipe lake chokche puli. Mantan ke lake election ke-conduct si chokche. Election ke-conduct ke chokche pulote election si participants dunde nai. Election si chepate dunde nai. Seta lata remdet aphi si pupo, o election ke-conduct ke chokche. Ladak election kechok kechokche illegal laso ke-conduct ke puta dak Karbi Anglong ke kevang chenglo governor je seme kipi election kehai atum aphan. Lapen Chief Minister ra dolo. La banghini athengno si, Chief Minister lapen Governor athengno si, ladak ke seme pilo labang kora throk abangphu bangphi aphanta. Lasi non dak ko non malom pangdak thulo, je non MAC atum ke ekdom court hajir dam nanglo ke. Tumi social media lo. Kaningje la methang ke thek kere. Thek nailo pu kachekrong abang si tumi heta an rat aphan pachobai. Je MDC atum non court kedam loklo, High Court kedam loklo. Padak si ekdom affidavit chipilo hajir dam nanglo ke High Court pu. Inut MAC ta damde, dak si theklong ke nanglitum ta. Atumi ta da 19 arni nelitum jutlo, rat amei pi. Atumi abang nelitum dak review meeting dolo. Ako pini abang nangtum 3000 capacity jitu auditorium hall tu North East-or ভিতৰত পোন প্ৰথমবাৰ তাৰালাংচ' কাৰ্বি আংলঙতে হৈছে। এইটো আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ কাৰণে এইটো হৈছে। এনেধৰণৰ ইয়াত বহুতো উদ্বোধন কৰিম আমি, VIP guest house পৰা আৰম্ভ কৰি ৰজাবিলাকৰ তাৰালাংচ' যিবিলাকত থাকে, আমাৰ চাৰিজন ৰজা আছে, ডুমৰা ৰজা আৰু আমাৰ ৰংহাং ৰংবং ৰজা, চেংথং আৰতু ৰজা আৰু আমৰি ৰংবং ৰজা, সেই চাৰিজন ৰজা যিবিলাকত থাকে গেষ্ট হাউচ, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি এদিনতে মানে জানুৱাৰী ফাৰ্ষ্ট উইকতে আমি উদ্বোধন কৰিম। গতিকে এনেধৰণৰ আমি কাৰ্বি আংলঙত 2 বছৰৰ ভিতৰত আপোনালোকে বহুত উদ্বোধন আঁচনিবিলাকত দেখা পাব। ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙৰ 150মান টিউটৰ শিক্ষক আছে। আজি 2 বছৰ ধৰি হ'ল এপইণ্টমেণ্ট পোৱা। তেওঁলোকৰ অল আছামে সেইটো বেন হৈছে, অকল ইয়াত নহয়। গতিকে এতিয়া অসম চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰি আছো। সেইটো মই আজি এতিয়া গৈ আছো গুৱাহাটী। আজি আলোচনা কৰি ৰাতি আজি কেবিনেট 5টা বজাত আছে, 5টা বজাৰ আগে আগে সেইটো মই এইবিলাকৰ কামৰ কাৰণে মই গৈ আছো। ছাৰ, 26টা সমষ্টিৰ ভিতৰত কোনকেইটা সমষ্টি বেছিকৈ উন্নয়নৰ ক্ষেত্ৰত পিছ পৰি আছে? আপোনালোকে EC meeting কালি মানে কৰিছে। প্ৰায় সমষ্টি এতিয়া লাহে লাহে গৈ আছে, কিন্তু কোনটো সমষ্টি কিমান আপোনালোকে দেখা পাব। যোৱা 5টা বছৰতো আমি আৰম্ভ কৰিছে। ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ অহাৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙৰ স্থায়ী শান্তি হৈছে। 5টা বছৰৰ আমি কামবিলাকৰ আৰম্ভ হৈছে। কাৰণ এতিয়া আকৌ এতিয়া 5টা বছৰত আপোনালোকে বহুত পৰিৱৰ্তন কাৰ্বি আংলং দেখা পাব। গতিকে ইংলিছ পৰা এটা কয়, "Rome was not built in a day." এদিনতে গোটেইখিনি সমষ্টি একেলগে কাম কৰিব নোৱাৰে। লাহে লাহে আমি কৰি আছো। আৰু আপুনি লাংহিন সমষ্টিৰ চেলবাৰ যোনটো ৰিজাৰ্ভ, তাক মাটি পাট্টা দিয়াৰ কথাটো উল্লেখ সেইটো forest protection right act মতে সেইটো আমি ছাৰ্ভে বুলি কমিটি বহাম। সেই কমিটি মতে সেইটো আমি হ'ব, কমিটি DC থাকিব, তাৰপিছত ইয়াত আমাৰ ৰেভিনিউ থাকিব, ইয়াৰো থাকিব, তাৰপিছত ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট থাকিব দিয়ে, সেই গোটেইখিনি ছাৰ্ভে কৰাৰ পিছত। Sir, hala concept bill kelongde hangjo laso. Kopi abang ha? Concept bill dak council along. Council along concept bill atum abang department an kelong thailo. Inut banghini mane order avepin pen ke bill pichekthedetlo. Non mohe nang nangkarju abang ke nang ke lake order ke avepin le kosonsi inte lake bill kelongpo lake. Bill kelong hangjo. Kali hangjoji. Na order ave atum ke lake bill pichekthelo. Lapen ke hu aphrang ASDC CPIML keklem ahut bill kelongle. Ta kam keklem vong atum ke order ketang atum ke bill longbom. Sir, ফেষ্টিভেললৈ 20 দিন মানহে আছে। 20 দিনো নাই। প্ৰিপাৰেশ্যনটো কেনেকুৱা হ'ব গোটেইটো? প্ৰিপাৰেশ্যনটো আপোনালোকে দেখা পাইছে এতিয়াতো ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচাৰ্ছবিলাকে দিনে ৰাতি ইয়াত কাম কৰি আছে। গতিকে 1 তাৰিখৰ পিছত আপোনালোকে ইয়াত বহুত পৰিৱৰ্তন দেখা পাব। এইকেইদিন এতিয়া অলপমান লেতেৰা হৈ আছে, কিন্তু 1 তাৰিখৰ পিছত আপোনালোকে ইয়াত বহুত পৰিৱৰ্তন দেখা পাব তাকে। স্যাৰ, ৰাষ্ট্ৰপতি অহাৰ ডেটটো ফিক্স ৰাষ্ট্ৰপতি 24 তাৰিখে হ'ব, বৰ্তমান ৰাষ্ট্ৰপতি দিল্লী নাই। তেখেতে 23 আহি পাব, 24 মানে আমাক ডেট। Sir, hala West Karbi Anglong pen, hala West Karbi Anglong, hala Meghalaya government atum, sir. Karbi Anglong arlo 7 kilometer ne 8 kilometer ne la tovar nangkesemar do, sir. Ya, si arni si ke bon check lo. Dak hadak Rupsing Teron EM dam si bon dam check. Methang MLA masi kedam si bon dam check. Non ke ingkir lo, sir? Ingkir lo. Chok bo, aleng la.